Hola amigos y amigas, bienvenidos aquí al blog de Ma. Estoy aquí en la terraza de casa sacando esta imagen de estas flores que están sembradas en maceta y detrás de la celosía está el campo, todo verde, puesto que estamos en primavera. Y he salido aquí a la terraza de casa para leer unos poemas, puesto que ya estamos en primavera y apetece salir a tomar el solecito. Así que voy a leer unos poemas mientras que estáis aquí con la imagen de estas flores tan bonitas, que son dientes de león. Así que chicos, chicas, amigos y amigas, si sois nuevos, gracias por suscribirse al canal. Si os gusta esta casa de literatura y artes, podéis seguirme y también podéis unirnos a miembros del canal, si así lo deseáis, apoyando esta casa de literatura y arte, que es el blog de Ma. A los amigos de siempre, mi gratitud, y a los amigos que son miembros del canal, igualmente, les doy las gracias por el apoyo que brindan a esta casa de literatura y artes. Estoy aquí en la terraza de casa, como he dicho antes, se puede oír el sonido de los pajarillos, puesto que detrás de la celosía hay árboles y se escuchan el trinar de las aves. Y voy a leer Gotas de lluvia. Poema escrito el 22 de abril de 2011. Gotas de lluvia caen sobre mi piel, llora el cielo y la luna, lágrimas de polvo de estrellas. Siento en la tierra la voz del mar azul rompiendo en las olas su furia contenida. Corre por mi alma su voz, son raíces de amor vertidas a la deriva en la arena blanca, que me hidratan el alma en este corazón roto, que ya sin aliento apenas le queda vida. Siento en mi corazón su partida hacia la lejanía, como una letanía de música y gotas de lluvia, murmurando letanías de esta próxima, su última agonía. Se siente el ladrido de los perros de alrededor de los caseríos, puesto que estoy aquí al aire libre en la terraza de casa y hay campo alrededor. Se puede oír el ladrido de los perros y ahora el sonido de las aves. Momentos de naturaleza y poesía. Sentí tu voz llamarme en mi interior, yo fui a ti, con suave melodía de sirena, con canto de alma viva, de manantial de agua y luz. Mi canto de amor es para ti, aquí me tienes en cuerpo y alma, ya nada nos separará a los dos en nuestro caminar de vida, en la esperanza soñada de la luz del despertar de amor. Desde el día en que sentí tu voz, me uní a ti, somos almas de amor en nuestro mundo interior. Poema escrito el 17 de abril de 2011. Sentí tu voz. Cuando nos miramos, siguiente poema. Cuando nos miramos aquel día con nuestra luz a los ojos del amor, en su mar azul intenso profundamente nos zambullimos, en sus aguas claras, dulces y saladas. Durante 60 segundos la luz del amor nació, floreció, penetró en nuestros corazones, en el alma intensa del amor azul, en los sentimientos profundos donde el amor nos habló. Desde aquel mágico instante sentimos su voz, la mirada dulce de almas enamoradas del amor. Cuando nos miramos, poema escrito el 25 de abril de 2011. Duele la vida, siguiente poema. Duele la vida, amor, amor querido y añorado de mis entrañas. Duele la vida ya sin raíces de amor.
sin brotar de nuevo el amor, sin brisa dulce de amor, con viento de dolor. Sin ti, amor, en mi vida nada es igual, me duele la vida. Duele el amor al partir con tu adiós, sin retorno ya dejaste soledad. En mi corazón y en mi alma duele el amor. Me duele la vida sin amor, con su sinsabor. Me duele el amor, me duele la vida. Poema escrito el 27 de abril de 2011. En el blog de Más. Pues chicos, chicas, he leído un ramillete de poemas que un día escribí, sentimientos escritos a flor de piel. Espero que os gusten. Si os gustan, invito a que os suscribáis al canal en esta casa de literatura y arte, que es el blog de Más, vuestra casa amiga. Estoy aquí en la terraza de casa, como he dicho antes, en plena naturaleza, puesto que fuera de las celosías hay campo y el campo se siente el sonido de las aves y de también he oído el ladrido de perros de los caseríos de alrededor. Y estoy aquí en minutos de paz y tranquilidad con vosotros, acompañándome la poesía en los poemas que un día escribí. Y voy a leer ahora Amor Secreto. Amor secreto, te encuentro en mi camino como el cóndor pasas ante mí. Te atrapo con mi luz en tu luz, te evoco con mi alma y vienes a mí. Te sueño mi corazón dulcemente, te amo con pasión, te quiero con locura, te disfruto y me disfrutas. Recíprocamente somos fuego, éxtasis de amor secreto, secreto alado de nuestras almas, eternidad en la eternidad, siempre tú y yo, amor secreto. Poema escrito el 19 de mayo de 2011. Voy a leer ahora Tu aliento, mi aliento, dice así este poema. Tu aliento, mi aliento, tu aliento, mi aliento, hoy, mañana y siempre, tú me prestas nueva vida con esperanzas verdes ilusionadas para un corazón solitario en el tiempo, donde el amor ya había muerto, brota tu aliento y mi aliento. Tu aliento es el aliento de las rosas, la voz del amor melodiosa, tu mirada, la luz de tu alma, mirando mi alma, que se siente de nuevo enamorada. Tú prestas nueva vida a mi vida, el color de las rosas, con su olor impregna nuestras auras. Es nuestro color, el color carmesí del amor. Sellando con un beso de tu boca y de mi boca, dulce almíbar de rosas dolorosas, se mezclan con tu aliento y mi aliento en este nuevo camino. Es un sendero de pétalos de rosas y espinas que el destino nos ha puesto. Iremos cogidos de la mano, seguros y firmes, con tu aliento y mi aliento, con frenesí y furor, juntos, en paralelo, viviremos nuestra historia de amor en el tiempo. Tu aliento y mi aliento, poema escrito el 17 de mayo de 2011, en el blog de Más. Chicos, chicas, amigos y amigas, si sois nuevos, si habéis llegado hasta aquí por primera vez, os invito a que os suscribáis al canal de esta Casa de Literatura y Artes para seguir escribiendo poesía, poemas, frases, textos y haikus y subir vídeos para todos mis seguidores y amigos. Gracias a Maximiliano Cerri y a José Manuel Cruz Amaro, que son miembros del canal, a todos los amigos que me siguen y son fan de esta Casa de Literatura y Artes. Sois muchos y no os puedo nombrar a todos, así que a los amigos nuevos invito a que se suscriban a este canal de poesía y os sigan si quieren seguiros en los amigos que me siguen y así crecer todos juntos en esta gran comunidad de YouTube. Dicho esto, voy a leer ahora este poema. Si te encontrara, si te encontrara, viviríamos en la luz. Si te perdiera, moriríamos en la sombra. Si los dos nos encontráramos y nos reencarnáramos de nuevo en otra vida, tu cuerpo y el mío, renaceríamos de nuestras cenizas. Seríamos un alma gemela de amor en dos cuerpos, envuelta en un alma grande de luz, completa siempre, sedienta de dar más y más amor. Si te encontrara. Poema escrito el 20 de mayo de 2011. Hoy siento suspiros. Siguiente poema. Hoy siento suspiros en mi rojo corazón, en mi alma azulada, suspiros de cielo. Renacen contigo y conmigo en un mundo nuevo. Es el primer día radiante de mi calendario contigo, siempre contigo. Suspiros de cielo, contigo y conmigo, en nuestro cielo.
hoy siento suspiros de alma, de amor y fuego. Poema escrito el 22 de mayo de 2011. Hoy siento suspiros y he leído aquí para vosotros. Voy a leer ahora, aquí y ahora, otro poema que dice así, aquí y ahora. Aquí y ahora mis pasos resuenan a tacones lejanos, a otra calle se han marchado. Oigo tus pasos cerca de mi calle buscando mis pasos, de nuevo otra vez, pero ya solo encontrarás mi sombra perdiéndose en la niebla. Negro sobre blanco, blanco sobre negro, es la sombra gris de mi silueta. Es lo que ves de mí y el sonido de mis tacones, es lo que oyes a lo lejos. Ya juntos con otros pasos van como compañeros, aquí y ahora. Poema escrito el 29 de mayo de 2011, en el blog de Ma, en esta casa de literatura y artes, que es vuestra casa, amiga. Ya para finalizar voy a leer Si tú eres, yo soy, y dice así este poema. Si tú eres, yo soy. Si tú eres el día, yo soy la noche. Si tú eres el sol, yo soy la luna. Si tú eres libertad, yo soy libre. Si tú eres chispa, yo soy luz. Si tú eres invierno, yo soy primavera. Si tú eres nieve, yo soy agua. Si tú eres mar, yo soy río. Si tú eres tierra, yo soy pradera. Si tú eres esperanza, yo soy vida. Si tú eres alboroto, yo soy silencio. Si tú eres amor, yo soy pasión. Si tú eres fuego, yo soy brasa. Si tú eres aire, yo soy brisa. Si tú eres nube, yo soy lluvia. Si tú eres blanco, yo soy negro. Si tú y yo somos vida, también somos muerte, de paso por la vida. Si tú eres, yo soy. Poema de Ma, escrito el 2 de junio de 2011. Pues chicos, chicas, amigos y amigas, ya me despido, como me despido siempre con mucho cariño, diciendo que sois mis amigos del alma, puesto que este canal sin vosotros no existiría. Y os doy las gracias de corazón por todo lo bueno que aportáis a esta casa de literatura y artes. Y digo lo que digo siempre, con mucho cariño. Besos, versos y flores, corazones. Nos vemos en otro vídeo. Os quiero, amigos. Y a los amigos nuevos, recordad que podéis suscribiros, que es gratis, activando campana roja. Así que mi gratitud infinita por ello. A ver si va creciendo esta casa de literatura y arte de YouTube, que necesita amigos para hacerse grande. Mil gracias y bendiciones por ello.